Ana. Te fai la che fonghi le aperte. Hallelujah.
Aleluia, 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 aleluia. Ya, whatalo whatu le nei la enga le tai au. Ta te watu nuu. Ai se fo i le malei fua mai whanua le lei le ni tai au. Tai au whapena ona. Alo atu ai le tatou atu nuu o Samoa ma atu nuu umo le lalulangi o eta li tonu. Ai o lo ua le maliu ma le toisua toe soifua manu malo le tatou ali whaolo Yesu Kiriso. O le taeao nenei o le taeao na paatalitali iai le o Kirisiano. Taeao le whamanatuina o le maliu o le tatou ali whaola. Dei loa ele aise Kirisiano ele aise tangata whaatua-tua i le atua ele o nofo whaatalitali i le taeao nenei. Na peio na mori mau le fionga pa ia le atua o le taeao nenei. Whapena ona whamanatuina e tātou le taeao na whapena ona sasa tuai le tātou wali i whaolo Yesu Kiriso i lungo le maunga korpota ina ia whasataruina. Le foi la o tātou vava ai ma tātou whiala mai whandunga le nei taeao. Whapena ona vava ai pēr ma tilo pēr le o Kirisiano. Amen. Nei se tasi ele o langona ina le tāua o le nei taeao. Ma le nei yaso. Le aso whamanatu. Mai tala Yesu o lo utino ma lo utoto ia whai lea ma whamanatunga ia te utou yaso uma. Amen. O le taulanga e tasi e afe. Ia inisio ka le sio whapena ona whai ala tō sauninga li tae au ni nei. Ia mai se fo ia tāpenanga o le whamanatuina. Ia o tala ma wha evangelia i tutonu e ka le sia. Ia whapena ona la tō whamanatuina ma tātou whamanatuina whaatasi. Ia le maliu whaalava au le tātou wali whaola o Yesu Kiriso. Ia kei loa fo i o le nei fo i vaenga e le tau whamatalaina. Ia, o le nei aso, ia, o le nei aso wa tele na whaonga nisi e le malama. Ma nisi e te te, ma nisi e le loa le tā ua o le nei aso. O lo rātou whamanatuina e ala i pia, o lou le ngangana. Whamanatuina i le ava, whamanatuina i le misa, whamanatu i tau. Tau le ao, tau le pō, i le onofo le lei. E le o maua se fi le mu i te tonu a inga i le aso le nei. Aia te au lava ia ma tātou uma tātou te mana tunatu ma mawhai le tae au le nei ma le aso le nei. E se le tā ua le au Kirisiano. Amen. Tātou waava ai le pō na pō. Tātou waava ai whaale nganga. I la uati le tilo. Wao te le uloa atua uia lofi na ngalo i le tutusa o tātou loto. Ai i la ulava kilo ma la uva ai o au. I le tā ua. Ai mai se o le tātou whamanatuina o le tae au ni nei. Tātou mawhau ma kako wawa ai pei ona mori mau le fionga pa ia le atua. Le tae au amusianga. Le tae au whaiwhainga. Le tae au upu matala. Tā whapena ona lafo i le tātou wali i whaona. Amen. Na oni manatu e whapena ona wha na loa atua i se langona i le nei tae au. I ia le atua. Ia. Ai. Nau e tanga ia e te tātou tusi. Ia i le telefoi se whamalos. Na se whamanatua. Wa tātou fuafuanga. Wa mea tātou te whai le nei aso. Ia. Te leo isi o lo whai camp. Au tala vou. Lo whai lato camp. Ia o isi e kalesia, ia o lo whai ala tau fia. O isi e kalesia, ma isi foi tangata, whapena na tala noa, ma mana tunatu fi le mu. I le maliu, ma le whaalava au le tatu wali i o Yesu Kiriso. E taulanga e tasi e afe o le whaoletanga mo tatou.
le nei wa tātou sapi ia i le mātou. I le nei lalolangi. Ia o tama le nei tae au. Sauni lo wa fafine e whaasoa lau upu. Anga le lei mai oe le nei tae au. Wha mole mole tama. Iai lau seosoani mai lo mātou utua. Mātou wala au ia te oe. Iai lo wanga le lei ia Samoa o e lo whaalongolongo. O e o whaapenao na lato usua. E whaatino lato tiu te whai. Ma matawhai oi. Lato pito la au lo mātou utua. Ai maise o le whaamanatu ina le au kerisiano. O le aso na e maliu wai. Ma e whaalaba au wai. Ma na tunatu ai o ti ngā. Ma na tunatu wai lo woi. Ma whaapenao na e langona ina ti ngā o tangata. Ia ai mātou talo ia te oe fisoasoani mai oe ne nei tae au le mātou utua. Anu male mana lau upu le mātou wali ie whaamole mole. Whaapenao na whaaulo ua whine. Whaau ufo i whaalongolongo au tangata le nei tae au. Whaamole mole tama. Tu mau atu ia te oe le vi inga. Ai tu mau mātou whatau waa ona o Yesu. Amen. Amen. Ia le tua te loa le otanga ia i lunga kako screen. E nā ua alwatu wai le tātou tusi whaitau. Ia ai meise fo i o tātou whamanos. I se langona lama ia e le mawhai ona tātou tue te paitua i lava singa ma taimi wa mawai, maso wa mawai lo so fua ma lo gola. Ai le vai taule ne tātou wava ai. Wa na se fa manatu wa. Amen. Na se fa manatu tu watu yo tafa fa pena na tātou whioa i mau tātou wava ai fa leanganga, mau tātou wava ai fa le mawhawhau i le tāua o le maliu o Yesu Keriso. Amen. Ana le ai se maliu, e le ai se fa satu roina. Ana le ai se fa satu roina, e le ai se fa amanga loina. Vi ia le tua. Pa mai le tusia Isaia i 5:10. Oi ea o talitonu i le mātou upu e tau longolongo atu. E whaalia ia te ai le a ao Jehova. E tupu a e o ia e whaapei o se tā tupu. E pei o le pongai i le nuuna mati. Mai e le au le lei pe la le lei o ia. A tātou wa ai ia te ia. E le ai sona matango fi. Amen. Mai a tātou wa ai ia te ia. E le ai sona matango fi. E le ai fo iso tātou mana na o iai. Ona o lea. Ona o fōlinga. Matanga. Whapena ona fōlinga iai le tangata i le eise sala. Amen. Ia le tua. Le tae au le nei. O le tae au o le whamatunga. O le tae au le tātou toi wa ai wha le mawhawhau. Ma le tātou toi mana tu natu i ti ngā. Pei ona tātou whaitau li a whionga pa ia le tua. Le seiso i tātou na wa ai ai. Le taimina taitai ai. Le taimina sasa ai. I le taimina whapena ona whai ei tau e munga. Le seiso ka konga wa ai. A le upo le tua po le fionga pa ia le tua whapena ona tātou whaitau. Mau tātou mana malama ai, mau tātou i loa ai. Ti ngā na whiangai ma le tātou wali i whaaola o Yesu Keriso. Amen. Vi ia le tua. Pa mai le tātou au tū le tae au le nei. Ua tau nuu le wha moe moe. O le au na pua ngatia. Le tae au le nei ua tau nuu ai. Ma tātou wha manatuina ai. Ua tau nuu ai le wha moe moe. O le au na pua ngatia. O lana wala au mai lungo le sātau. Ma lana alanga i lungo le sātau. Ua maea. Ua tau nuu. Ua whai lea mo oe. Amen. Ia le tua. Le a tātou wawa ai le tusi le wa awatua ne. Ia le o tele.
Whapena ona o va ai ma tiro i le mea leo wa tupu le tae au ni. I teimi a o a ngai atu le tatu o li whaola ma le amo ina o le sataulo. I lunga o le maunga o korokota. Whai maina fionga pa ia le atua. Wa ngai atu le momoli ina o Yesu i lunga o sataulo. Sa ia amo ina le sataulo. A o opo matala, o tau e munga, o whaiwhainga, na whapena ona a watu ma tau ailo tatu o li whaola. O le pō, o le sasa, amen. Ai whai mai e le aisinga ngana. Ua tau nuu le wha moe moe, o le au auna pua ngā tia. Amen. O le wha moe moe o le atua le tamaa. O lona alo pele to tasi. Na ia a wina mai. E tongi yola le lalolangi. O whainga tā ma pua puanga. O le wha moe moe o le tātou wali i whaoa. Na sau wai ma tuku lona ma malu i le langi. Ai sau i le lalolangi. Ina ia au aunga. Sau wha apeo se polonga. Sau e au auna. Malona wha moe moe i le aso le nei. Le aso le nei. Jei teimi e iei o tātou wha moe moe ngā. Tātou te tuu i lesi vai aso. Tātou te tuu watu i lesi vai aso. Tātou te tuu watu i lesi tau sanga. O tātou wha moe moe ngā. O le wha moe moe o le kerisiano. Wha atua tua i le tua. E wha moe moe i le tua. O le wha moe moe fo i leo le tua, na au mai ai lona alo e tasi. E le i manu tu lau le tua i ia Yesu Keriso. Ai whai mai le fionga pa ia le tua. Ina ua fono persona e tolu o le tua. Whai mai le tua o ai e te awina atu. Whai mai le alanga Yesu awina. Amen. Awina. Amen. A leo o tau nuu le wha moe moe o le tangata a wina. O le tangata na au mai, o le au na pua pua ngatia. E le wha asaunga le mua Yesu lo na ola. Ina ua sau le lanolangi. Wha tau nuu lang na misiona. O le tā lai o le fina ngano le tua. Ma le wha moe moe i le aso nei. Ua tau nuu le wha moe moe, o le au na pua pua ngā tia. E le i wha asaunga le moina i Yesu lo na ola. E le i wha tau waa ia Yesu lo na ofo mai o lo na soifua. Amen. Kau whai tau ai ne netu simo wawa ai le taimi na whapena. O la tuina mai ai e Pilato. Amen. Pai mai na Fesilia Pilato o ai tau te mana o te talai natu. O Yesu ea. Ko Barapa. Amen. Ala langa karaka o Barapa. Pelo kako ala langa fo le ngā le iai le vai tau ne. Kako ala langa. Kako le kalia. O kako le fai ale mea fina ngalo ai le tatu wa i whao. Wa kako ala langa ai, wa kako musua. Wa kako le mawhainga whaakingo. Ona ya, e le whaingo fie le alua Yesu i lunga i whaatau nuu, le wha moe moe, na au mai ai o ie le lanonangi. Amen. Dale mena o i ai, na i ulawa i na whawhano. Pilato. Tau wa ai atu ia ua lewa ngai loa Pilato. Lewa ngai loa na whape ngā ngā musu i ai lunga whaikua. Ia oe ne i e mao i le natangata. Ona ia, sa umiti i ai. Ai le mawhai. Le mawhai. Sa whatau nuua ma whai le mea mana na oi tangata. Amen.
ua whaatau nuu, ma whaafia Pilato, ma whaafia Pilato loto tangata. Ai ua le whaafia le tua. Wa ia tu ina atu Yesu, mai ia oto wo. Ime. No tiri tilo mo wa ai le mata upurene. O whainga lava ma upu lava ma whaiwhaina. Talo whai. O le umi lava o le amo Yesu o le sataro. O le umi fo ile nā. Ma le whaiwhai upo tangata. Ai meise o lona la ngona ina. Le asa tata o me whai. Pe awha apea o se mea o lo o yatea. O pe o te amo ina le sataro tulo. Ele ma whai ona o amo ina. Ya o wa ai foi whale angana. Ele ma whai ona o amo ina. Wha mai Yesu o la o amo e mamaya. Ele ma whai ona o amo ina nei tingai. Amo e lo tata wali whao. Amen. O le umi lava o lana savali. O le umi o le amo ina na sataro i lungo le mongo koto. O le umi fo ile nā upu. O le tele fo ile nā upu whai e tangata. O le tele fo ile nā sasa e o ia. A uwawa ai. Le eise tangata toifu e mawhai anei ki ngā. Amen. Ai na oi. Na langona le oi o le kako wadi whaola. Na langona le ki ngā o le sasa. Na langona le ki ngā upu. Ai sa. Ona o ia o le alo le tua. Amen. Na o atu lava i lungo le sātau. Whai tangata. Whai mai foi o ia o le alo le. Whai mai foi o ia e ma whai ona whau le malu e ta lepe le malu ma whau ia soito. Amen. Pe a uwa ai mo tino whale ma whau i le. Upo le tua mati ngau Yesu. Kalo whai. Whea o ia le au so. Whea o iai le au so. Whea o iai kangaka ngā whape ngā lofa iai Yesu. Whea o iai kangaka ngā whapupula ka waso ngā whapu. Whea o iai pipiri sa whasavali e Yesu ma lofa iai Yesu. Kaimi o pua ngā o le li whaola. Whea le au so. So sola le au so le kaimi ngā pu e Yesu. Nea le ka o le wo ia so uma ai uso ia so vale. Kei loa oe kala le whiora pa ia le tua o se lui. O se whaama ngaku mo kako. Lea o ia lau paka mawhainga. E koe whasio ki a oe lau o. Whiangai loa oe mapuponga. Pe whiangai oe mawhainga ka. E ke fiu e koe wawa aila wo. Kalo whai so o Yesu. Mai kala Yesu ia Peteru au le iwi vingi wha moa. Wa e wha whiki wha kolu mai ake. Amen. O le kaimi wa ka Yesu. Pe menga ye peke runga lafi. Amen. Kako kilo ma kako wa ai kalo fai o se langona. Amen. Amen. Kalo fai ya Yesu. Kalo fai kangaka nga whape nga alofa ya Yesu. Ale kopol vai kaimi ngei mana soifuanga ngei. Se mea le leisa e fai skangaka. Ta e alofa ya. O la wo sa rua mafuka. Fia ngai loa oe mapua ngā mawhainga kā. Ke fiu e koe wawa ai. E ke fiu e koe kilo. Walu kū mai o. Makogi mele maa. Ale whai kangaka. Nga whapupula Yesu. Nga whaasavali Yesu. Nga whaalongo Yesu. Aya. Inga wao o inga wafia ngai. Le au ngā pua ngā kia mawhainga kā. Sola loa. Mavala au. Fasa kaulo Yesu. Amen. Fasa kaulo. Au kangaka ia sa alofa ya Yesu. Kangaka ia sa whapupula Yesu. Makoe alanga mai ai o so o Yesu. Fea aso sa mafukai. Fea aso sa fewa iai. Fea aso sa fusifusi iai.
ua moua. Ina ua vaai ala kako wali whaaola ua. Kai ya. Amen. Kasi ale ka ngaka sa iai kai mea. Nga aku rene nga alue whape nga o nga ku wakulo nga kau awe amo li sa kau. Li sa kau o mamafa. Amen. Langona. Ilangona il koloko. Ai siya nga maliwa Yesu. Nga maliwa wa. O ole ha. Inga ia ola oe. Ola. Inga ia maangalo oe. Maangalo wa. Lea wa kako saai mao mani e. Makako o oi fariseu. Amen. Ile au mapua nga kia. Nga Yesu. Wa kaungu. Ua maea. Ua fai lea mau oe. Kalo fai ya Yesu. Kalo fai le li fao. Fa pe fenga fa kingo lo wa lo fai ya Yesu. O mai kele iai ma o iai le kaimi fa saka wa. Fa pe fenga fa kingo lo kako wa lo fai lo kako wa li fao. Kai mininge. Le kai mininge wa kako fa mangaku ai makako koe va ai makako koe manga ku ngaku le upo le tua o lo fa pe nga wa ka o mai ai. Le se kai mi. Kai mia ngau kako kalia Yesu e ve mali ma fa ola le kai mia nga. Amen. Kako va ai ai ua tau no. Le fa moe o le au na pua nga tia. Amen. Ia le di. Vai de kana le fiong pa ia le. Kai ni e mo le wina. Pai fa ki. Sai lua mai lunga kawa ilalo ile maluma. Kai mi solmona. Amen. Ngapa ia le ngakeke. Male lulu o me uma. Wa o hai le ele fa pe ngau ma kuai kangaka wa ma vai. O le aka o le makaukia o le au nga pua nga kia. Amen. Kele kangaka fa pe ngau ma fa ai le kimile. E o ai kangaka ngala ko fa sa kaulo inga Yesu. O le kai au. Fika longa. Na kouri nga baay. Kamay na alanga Yesu may dungol sa Eli lama sa pata. Ilisinga nga na Samoa. Salo pisinga nga na Latina pulali nga na le nga alanga ile kuwa. Ule famoy o Yesu. Ile alanga ina ole alanga lea Eli sa ina ia malama ai kangaka ia. Kangaka ia fa sa kaulowinga ia me sire boko kangaka. Kalo fai le malama. Ale fa mele la kokala fa mai la bala au ya Elia. La bala au ya Elia la ya ia. Amen. Ale bala au Yesu ilunga kama. Fiso ni man. Lobo tuwai. Ai sea wa etu na fo ya. O ona ni. Ai ui ile. Kama awana ifaya lo roto. Ai ifaya lo finangano. O sea wa ona. O se toi fa na chuma idea ya. Ya awana ba ni ifaya lo. Me finangano ai lo pa ole. E ui lo da so ya ile na sala. La ya sala pa le pa. Ai le fa ya ya no fa ma. O tua